Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Alu. Aḥsab ɣa yesseqqa ufiɣ. Twariɣ qaɛ min d ur inuma g lmawaqiɛ-nni imesḥen. Imi d am-tɣir. Rebɛaḍ zi-sen ttarin mḥan ɛla ḥsab ucin ktawa. Alu. Wah. Alu, ḥreɣ wah. Wellah ma ssneɣ melmi ara ikemmel ccher-inu. Allah yehdik, ejj-iyi ad ṭṭseɣ a tamɣart. Wellah ila zeɛma zzak ij n lmumettil xaṭir. Tura zeg umi d-tusi cem s uddar-iḍ yiwer. Ini-yi min yemsan di lijtimaɛ-nni. Cni ṣafi ra nefqed rayas. Nazwa nuga, ci ḥaja yebda ttṣwit. Bu ifiran iṣuna-yas tilifun, ikka, iffeɣ, tebɛen tiwdan-ines. Ṣafi. Amcum ma Yidir wa ihwin ɛla ḥsab mec twansen. Tiwin Yidir lmawḍuɛ? Wa d win ɣ-iselken di kulci. Mačči d Yidir. Ma yemmi, mani ixeṣṣ ad ssneɣ. Min iɛna wenni da d-itraɣen? Tura issawar taɛrabt, mazal ṣḥab Ɛerbat wala? A t-id-awiɣ zeg uxxam zeg Marikan, ḥuma ac-t-beddeɣ ɣer ḥedd-nnec. Mec kemmel tsewwaɛeḍ rxawi, nec ɣari lɛamar. Lmuhim d l'aɣlabiya wac aqa-t ɣari. Wellah ma tzemmar ad asen-tesɣed. Lmecruɛ-nni ad yeɛdu s min zimma, wa yeɛdu nhar-a ad yeɛdu tibecca. Cuf a tawmat. Imrabḍen qa ṭṭmuḥ-nneɣ marra. Ad ggeɣ tizemmar marra ḥuma war tbeṭṭin. Srid? Ad ac-iniɣ lxedɛa-nni. Mḥu! Awi-yas-d, awi-yas-d ddwa, awi-yas-d. Kec, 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 kec. Ɣam ci ḥedd zi familya-nnem da n tadi? Ɣa nec familya-inu mara munna ma nkemmel netta qa nxelli 100,000. Wi tiri ɣir tiri-nneɣ i ixeṣṣen 5 milyun. Tiri-nneɣ kulci ati-s. Ṣalaḥ ɣa tẓer d Ḥmed meskin, ḥabi dagi d addas. Taɣa d ayen. La ɣa ruḥ ɣa icen ccher. Wa tiggudemt. Tiri-nneɣ iga-s ddwa i wayfiri. Thallamt. Cin tura sin qqaɣ-as iwdan am yinaqḍan. Tura semḥ-d i Idir. Hay, hay. Ata rxu qa itraja-yi. Gaɛ kis vidéo hni kamirat. Vidéo hni nsen di winc direct. Qa t-wṣṣiɣ s msefkarit. Wac mi xseɣ ad s-qarrbeɣ ɛad ktar. Nzi ɛad wa nessineɣ tidet-nnes. Wac mani ixewwej-ayi. Ur ɣa tiri d ca. Ad twarid. Ad twarid. Ad twarid ssaggat ccher. Semnaged. Teffɣem ad tessarem ɣer berra. Ad yenḍerq lakul amini kulci. Ṣafi? Idir, nezmer kan nessiwer cwiṭ? Ula budd. Wa ɣari bu lweqt. Hada mecruɛ isebbi tuggi. Yuɛa isebbi-nnac baba uca zeg ifassen-nnes. Ḥuriya inu. Mac d iǧǧi? Mliḥ. Min da ttegged? Ur tessetḥid tusid-d ɣar-neɣ s uɣenbub-inek d azeggaɣ? Ah, yeǧǧi ma ɣa teqqad a mu. Ata rras iɛawen-ayi. Mri wa ǧǧin tayri qa iɛad di texxamt. Texsed ad tinid a baba ma llik ur ǧǧin tayri ur tudfed bu reḥbes. U necc ad tfud ay tewqeɛ ci manayenni, yak a baba? Texdid a yeǧǧi di lhadra. Ta wa yeggi walu. Iwa yeggi baba-s. Wah, wellah ila netta i t-yeggin. Teqqad-t-id ɛad. Qa kif kif amecka am baba-k. Cu da iruḥ lḥal wi yeggin. Maca d cekk d resbab. Qqim d affaḍ dagi lḥayat-inu ḥetta mi xafi teffɣeḍ. Cu da iruḥ wi yeggin. Truḥ-ayi ɣa lḥayat-inu i iḍeyyɛen. Ḥuriya, ur yewqiɛ walu. Ncallah qa nwiɣ ac mmerceɣ. Ffeɣ xafi ɣa berra, ffeɣ xafi yak jay ssanita, ur tessetḥid. Tennumi ɣa tḍeyyɛem lḥayat-ines, ad tazum ad tawim s lqanun. Ḥima wala s xas tazzrem s lqanun, amci n tmesɛit. Lqanun i yeqqan manaya ixeṣṣ-as ur yetɣimi. Ṣafi a yeǧǧi, ṣafi. Cafiq. Yalla bda ssaɛd a wlidi. Ṣafi a yeǧǧi. Idir, ur ǧǧiɣ ca mliḥ. Qaɛ agraw-a nniɣ-as a baba-m ur teǧǧid ci mliḥ. Ssa min ɣa nini i cci? Agraw ur yeǧǧi ca d kucci. Wa d awal qa nini ma ɣa teǧǧ am cem. Ḥma zzak qa nini ma ɣa teǧǧ ci am cem. Iwa yallah a nemrec, ca ɣa nɣiri marra. Maci ɣin. Wac ɛjibeɣ? Qa twurrid-t-id ick ẓriɣ amezwaru nniɣ-as wa inu. Ur ǧǧiɣ ca, tɛejbed dayen. Manaya bezzaf, ayyuh dewxeɣ. Idir, qa ssawareɣ nican ur tqeṣṣaɣ ca. Qa walu rxur day ɣa tessned. Teqqad a Yusra qa tfaj'ed day. Ɣak ca nict, ini-t-id. Hiya ɣak. Ɣay ci. Iwa rxu ɣak iqqim, mi ɣa tinid lla? Qa maci xi iniɣ lla. Qa cmani dak s-txemmimeɣ. Ɛawed nec ur zemmaɣ ad ssaseɣ tiṭṭawin n uqcic-nni. Min ggiɣ nec? Ur tefhimed ci a Yusra. Qa cem d ict tḥenjat yaggazen n ddenya qaɛ mri ufin iri win cem. Cek wa ǧǧi ca zaysen? Cu zemmaɣ ad swizdeɣ aman-iw taggwadeɣ. Min d ac-iḍhan a neffeɣ ɣa berra? A nraḥ Agadir, a nraḥ Merrakec, a nraḥ tinda nneɣni. Tɣid ad tessiwḍed mra ɣsan? Tejjid-ayi, mayemmi day tejjid, tenḍaḍ-ayi, mayemmi zay tesxid. Tejjid-ayi, mayemmi day tejjid, tenḍaḍ-ayi, mayemmi zay tesxid. Tettud marra min nessadu, tettud riyam-nneɣ, tettud marra min nessadu, tettud riyam-nneɣ. Ɣas siwer a baba. Qa twariɣ tazzayt-nni d cin tḥact tazɛimt. Tewweḍ teqseḥ dak Cafiq. Aḥenjaw-a ici mi zi tebra ura netta. U jari dakim, zeg wami t-ssneɣ wa zi ẓriɣ rxir. Ha baba, qa maɛlik ur teǧǧid wenni ad fu da yewqeɛ ci min da iweqɛen amya. Maɣa tagad ad yi-tfehmed, maɣa? Fehmeɣ-am a yeǧǧi. Xsix ma tesbilint ur tt-iggi bu ɛmada. Ggit n ɛmada, niɣ ur tt-iggi bu ɛmada. Manay-nni ur d-itarri min iruḥen. Ɛawed qa cuḥreɣ akis, qqaɣ-as beɛɛed-ayi, ggej-ayi zi lḥayat-inu. Netta yugin. Minzi tidet tɛizzed xas? Cin twaratin, tudert ur tegga bu ɛla ḥsab lhawa n bnadem. Wa tettu ca a baba, Cafiq, mmi-s n bu ifiran. Wa cek qa tessned. Sseɛdi-nnek cek beɛda tgid lxir g ubrid. A weddi, mec ɣini, nec d axeddam wah. Ad teččem? Aqcu izemmi. Nna yeǧǧi-k, aqcu-as tfus. Xas yeḥfeḍ Llah taɛala meskina. Ca n twaratin zeɛma tcarek xas. Ak-t-ijj Rebbi. Amin, amin. Twariɣ ssawaleɣ-ak mliḥ. D Rebbi tusid-as x rxaḍar. Ur netta leɛmer hader. Raḥ. La, la, qqim ad teswed atay. Qqim. Mezyan? La, بارك الله فيك. Ɛac, qqim. Qa cwiya teɛjib ca wi ɣin illa. Qqim. Nɛam, a Si Ṣaleḥ. Teɣza min iɛezzu Si Yidir? Lqahwa, bra sskeṛ. Ssekren-ac-d lista n leḥwayeǧ daɣen i wesbiṭar? La ɛad. Xa c-t-id-ssekren. Wa ḥdij ca ḥedd. بارك الله فيك. Cuf a mmi. Ra ḥdajeɣ ca n lḥajet, wa c-ttsimiḥeɣ mara tennid. بارك الله فيك. Twaliɣ tbarek Llah, xak tiwid ixef-nnec. Waxxa cek d jdid di lmdint-a. Ɣar-neɣ ca ḥaja n lɛalaqat. D lemliḥ. Ɛafak a Mezyan. Bṣeḥtek. Nihenti lɛalaqat d kulci. Wa tiri zeɛma d amcum-a i d-yessaggaden s yeǧǧi ad yiri d axeddam ɣer bu ifiran? La, la, ma yemkenc. Miri ɣas ixeddem, miri wa xas itcekkim. Niɣ ad yiri icekkem-nni d lijtimaɛ-nni ixwan mɣarba i likula. Gi jar-asen ḥuma ad ṭṭiqeɣ Idir ad t-yettqarreb ɣar-i. Alu? Ḥḍa ay aryaz-nnem, ur qrib ad tawi ca n icten. Ad tiqqa bu yaṭṭes. Jjiɣ cem di rxa. Alu? Alu, min tanit? Maɣ wa teddit direct? 100 di 100 yarezzu 80 tura netta wa. Mecḥal ma d as-ittic Bu Yifiran ad as-wceɣ ura necc kta. Si Ṣaleḥ. A Si Ṣaleḥ. Tṣuna-yak tilifun. Alu. Tɣuri wa. Maci gam diri. Ma dik n Ṭariq zik issawal. Aql-i lǧemɛa min ɣir. Mec kan Sseɛd Umeẓyan? Wa icaqec di lǧemɛiyya. Iwa Sseɛd u yaytid? La, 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 zi nhar a tsawent wa teqqim bu tiqeddi ḥedd. Yallah deɣya. Menha lɛada a tamɣart, menha lɛada? Allah yehdik, g leɛqer-nnem tuxa manaya. Yettma rxu thedded day wi. Semd mɣini, min ɣa meggit. Wad ma yeḍra, ɣa cwi n ccer. La, la, wad ma icek, min imsan rxu. Xas-ten timɣarin. Maca xeṣṣa ula budda neqqim. Semd acu iniɣ. Aji, aji, sqerbeɣ ɣur-s ɣer mi anda ɣa iqeḥ. Aji. Bu Yifiran iggwa deg sbiṭar di lǧameɛ n yemrabḍen. Deg uzaraɣ. D rexbar umi ɣa d-terqem. Ɛibad Allah marra xeṣṣa ṭṭar rexbar. Pikanti. Cek ad texzar lmawaqiɛ n l'internet i ɣa-neɣ da marra. Ad asen-tencarem rexbar-a. Ggit listijwabat. Aw kic bu mecraḍ. Netta ɣa yessiweḍ, maca ini-as nih min ɣa yini. Yalla. Cek a Bisbis, ḥetta ur d-iḥerreg-nni ar da. Tesrit. Maca yenna-nneɣ wa ruḥ uca d ac-teḥcen. Waxxa, ṣafi. Musa, qarreb-d ɣari. U da Rebbi Cafiq-inu tegg dik cwiṭ n ttiqa. Ssneɣ. Ɣas straḥ d sin da d-yesri ɛeggeḥ. Ins qa yeqqar-ac bab-ac min texsed ad yiri. Ins a sidi wa tiri ɣer xaḍanc. Ɣar-as ddwa. Maca ɣa kac idewwex. Mani yeǧǧa? Si Ṣaleḥ. Iman-nwen mɣa netta. Rxu ɛad yeffeɣ. Meẓyan. Wa xaf isxarriq. Mayemmi xef ma sxarrqeɣ? Meẓyan. Aryaz-inu tuɣa wa da yeǧǧi. Mani traḥ? La, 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 tuɣa-t da nhar. Nnan-iyi yessen ca n icten nniḍen. Ɣak ca n rexbar x manaya? La, wa ssineɣ ca. Wa xaf isxarreq a Meẓyan. Mara d-ini ca, necc wa ssineɣ ca. Ɛawen-iyi ad ssneɣ mani s ta ixeṣṣ ad iyi-tekkes aryaz-inu. Ṭṭef. Seǧǧem-x Nawal. Qa days a sɣiɣ USB-nni. Mix d-usiɣ ad geɣ tnayen isurifen, ira usint ijj n tnayen ɣas lmuṭur. Ɣas-in kaskut di raksint. Necc itban-i wanda d wa ixeddem ca weḥḥas. Lmuckil mamec itegg itessen min ntegg u min nexs a negg. Ɣam lḥeqq. Cuḥreɣ txarraṣeɣ g iman-aya u ggumma ad iyi-yeffeɣ leɛqel. Nniɣ-am? Qa Yusra-nni tebda tzeɛɛem xi. Mamec igga zeɛma? Tenna-k tazzu i tawi. Qa? Tenna-k a nraḥ a nessaru xma ad tt-ssneɣ mliḥ. I min das-tennit? Nniɣ-as iwweḍ-iyi ccɣel-inu. I maɣ tugid ad tawid? Siwel nican. Wi icuɛren ad yawi ict n bab-is labas xas? Yidir. Ṛebbi ad yissin ci mliḥ. Iɛedda lweqt a min din neǧǧa. Iqseḥ ad tessemneɣ ɣas i bnadem g ujeǧǧif. Ssiyed-nni qa ẓriɣ-t. Anna ɣas 20000 g ujeǧǧif xmi d as-ikca bu ifiren. U iweɛɛed-ayi akin ɣa ixdem waha. Mliḥ. Twalid ixeṣṣ-aneɣ a nexdem nican akiwden. D usistim-nni aqdim. Ḥma ad nɛass ssumɛa-nneɣ di ssuq. Iri c ternid gi tmesrayt. Bu ifiren-nneɣ ixeṣṣ ad ijj ɣas mmi ǧǧar yegxsen. Yessnem iqqan ṣareḥ, tɣisa weḥc ad yemseḥ di ssuq. Allô. Ac mazal zi ṣṣbeḥ c traɣiɣ d walu. Awa ḥdajeɣ-cem ḍaruri. Adu-d da ɣer lbiru. La, la, da ɣer lqahwa. Wah, wah, maɛlic. Raḥ-d wa. Din ijj tmesrayt lebda zzuɣ kik ssiwreɣ dak-s maca tgamin. Awa siwel-ad ijj tmaziɣt n ixwan. Yidir. Mi t-yuɣen? Twaliɣ-d ijj n lxaṭer d ameqqran xanu. Nni twaliɣ ula necc. Maca qa twalid aẓman d welɣa ffreɣ. Cek i yessnen. Cqaɣ-ak wa. Imuṭaren-nni ɣer uberni mani wwḍen. Qa twalid, ur nniɣ ara mi ḍebbaɣ Zodiac. Ɛla ḥal, ɛla ḥal. ca.